Dagit na Ariela. Jardim ni. Jardim! Hello Jardim! You are here, Jardim? Jardim! You are here or no? Come little Shuai. Come little Shuai if you are here. Ala, wala gihapon. Pero si PMC, makadaog si PMC. Exempted na nato to si PMC kay sleep naman to. Haha, wala gani sila no. Oh. Og si Ma'am Annabel lang makadaog, og si Beng. Si Janil. PMC, ala! Nakadaog si PMC. Okay, ako naman itong gignan si PMC. Nakadaog jud siya. PMC, you have winner PMC. Atong ikuan. Kamu na Ma'am Annabel diha. Yeah, PMC, you are the winner for Bananas 100. You are lucky. My goodness, PMC. I will give this for you, okay? Because I will tell you, I will put in the spin the wheel because you give super chat also today for me. Yeah, you have another 100 banana. Bananas again. Okay, again. One, you have two. Okay, that PMC and another one. Kaning isa, wala na ako gibutang siya. O yun. Yung kinsa man niya. Ala, si Mama Annabel siguro. Wala na. Yagi raw. 70 senior. Yeah, PMC. Congrats for PMC, guys, ha? You are here to yeah, this 70 senior, guys. PMC winner. 100 banana. Yes, okay. Wala ni si senior, wala dire. Next ta. Hanap lang gud siya. Reflects man gud siya sa light good. Wait lang. Pabuto na sa mukha nila yung mga good. Ay mga nag-notify. Alakin sa kani ay Mang Jose. Mang Jose, you are here, Mang Jose. Mang Jose, hello. You are here. Wala na yun. Agira ni sila. Okay, another. Wala gini siya kuan. Wala gini siya ka ng kuano. Wala, Miss Bing. Wala, ni agin na kagwang. Mang Jose gihapon. Wala man si Mang Jose. La. Isa ka nagsasanay. Francis Giselle. Manaman siya ganiha og kuan. Jardim. Humana ni ganiha ay. Humana ni siya. Anya, kay kamo naman lang duha din ha. Automatic na lang mong duha. No? Ma'am Annabel Sigora. Annabel Sigora. And Bing. Nakalingaw lagi na ha. Ako na ni giunsa oy kay wala man kita naman tulog diri o si PMC. Kamu na tulo automatic na. Congrats na ninyong duha diha. Pag kinongratsay na lang mong duha ni Ma'am Annabel. Nindot ina ni magpadula niyang kita rang tulo. Kaya kita ra tulo kadaog. Nindot o ka na screen. Nasa screen jud siya ba? Nasa screen para klaro jud kayo. Iniganan o. Kana. Inig Pasko day, maginani tayo inig Pasko. Pamasko. No? Na, Tamsla Barche, naulahin na ka, oy. Nakadaog unta ka, ikaw dyan, permiro, giswerte. Alalala, sa Miss Wing, tanawa sa Miss Wing, ada daog, oy. Palit ito na yung ikuan din.